Mar a tha sibh uile, tha e na urram dhomh gu mòr a bhith còmhla ribh, agus 's e seo Seachdain na Gàidhlig, agus bidh mi a' leughadh beagan de na dàin a rinn mi fhìn agus a rinn Coleman Barks, a thug cead dhomh eadar-theangachadh a dhèanamh de na dàin a rinn e fhèin, feadhainn co-dhiù chun na Gàidhlig. Agus 's e seo leabhar, Ràithean airson Sireadh, chaidh fhoillseachadh le Bradan Press. A' chiad dàn a tha mi a' dol a leughadh, 's e Lurgain M' Athar. Thàinig an soraidh a-staigh gu cruaidh, 's bha co-dhiù troigh gu leth den each air tighinn sìos. 'S ann an seo a bha, am mearsa gann, droch lùn, aosta, ach gu mìorbhaileach làidir, foghainteach. 'S e an ladhar a dh'fheumadh a bhith air a chur suas gus na h-eich a chumail a-staigh. Cha robh e a' smaoineachadh air an t-sìde, bha e coma mun dreilg a bha a' ghaoth a' toirt bhuaipe. 'S na ceumannan a' tuiteam a-staigh gu domhainn, gun stuth gheal, coltach ri boglach tioram. Bha mi air a chùl a' leantainn na lurgain a rinn e, a dh'iarr nan gràsan ach bha cumhachdach. Sheilg e dà phost bheag air an dèanamh air iarann air thoiseach air. 'S mar a rinn e seo, smaoinich mi air Fionn mac Cumhaill, a' tilgeil an aighear ris a bha sabaid air falbh, coltach ri pìos fodair. Rinn na snithean gàgain a bha a' gaomadh sìos taobh mullach Sabhal nan Each fuaim, coltach ri gliogairich na doimhne mhòir, ged is e rud talmhaidh a bh' ann. Bha fhios agam gun robh mi ann an làthair mòrach. Duan eile a rinn mi, 's e Inneal na Cruinne-cè. Tha na fiosaichean spioradach a tha mi air a bhith a' leughadh o chionn ghoirid a thaobh rùn na beatha agam ag ràdh gu bheil an domhan mòr ann an co-phàirteachas le mo mhiann. Sa mhiann agam tha a' chruinne-cè gam chur gu feum ann an dòigh gu h-anabarrach àraid, fiù 's nuair nach bi mi fhìn ga tuigsinn, no cur feart gu h-iomlan. Mas ann mar sin a tha, mise nam inneal, 's tusa rùn mo mhiann a thàinig dlùth dhomh, an suidheachadh fìor seo a chruthaich mi ann an smuain is dòchas is sàmhchair. An dòchas gun tèid mo bhualadh gun stad, mise nam chruth inneil, mar òrd air tarraing nach lùb, a' gliongantaich le brìgh a' ghaoil chalma a th' agam dhut. Seo dàn a dh'eadar-theangaich Coleman Barks chun na Beurla Ameireaganaich, mar a bhios e fhèin ag ràdh. Agus 's ann sa Bheurla a bha seo, 's e eadar-theangachadh, a' chiad eadar-theangachadh a dhèanadh dhen dàn seo, 's ann sa Bheurla a bha, agus chaidh an dàn a dhèanamh le Rumi anns a' Pheirsis. Chalmain. Tha daoine airson gum bi thu sona. Na cùm ort am frithealadh le do chràdh. Ma thèid agad air d' fhaoileann fhuasgladh agus d' anam a shaoradh, do dh'aodach sgiathadh tusa agus a h-uile duine mun cuairt ort suas mar chalmain. Seo duan a rinn mi fhìn, is e buntainn dhan nòs againn, dhan nòs Ghàidhealach againn. 'S e Beòthach Bruadar an t-ainm a th' air an duan a tha seo. San dualchas aosmhor agam, a rèir an nòis san t-seann dùthaich, ma bhruadalas tu 's ma chithear each ann, 's e leudach an ciall gu sin. 'S gu co-ionann cat, bidh catach ann. Cuideigin o chlann 'ic a' Phearsain, no chloinn 'ic an Tòisich. A-nis, mar a thèid na bruadalan air adhart mu do dheidhinn gu buan, saoil gu dè am beathach brèagha, tarraingeach, eireachdail thu. Seo duan eile a rinn Rumi agus dh'eadar-theangaich Coleman Barks chun na Beurla Ameireaganaich. 'S e Aidichidh E agus Atharraich a h-uile Sìon an t-ainm air an duan a tha seo. Sàraich agus dèanaidh còmhnaidh, agus leigidh tu gort ort iad fhèin. Tarraingidh mi sìos nam bogsa do dh'fhaclan fuara. 'S e an ciste-laighe a th' agad a th' anns a' bhogsa a tha sin. Chan eil fhios agam cò mi. Tha mi air mo chur am breislich àraid shoilleir. Chan e Crìosdaidh a th' annam, chan e Iùdhach a th' annam, chan e Zoroastrianach a th' annam, agus chan e fiù 's Musulmanach a th' annam. Cha bhuin mi dhan Iaran, no do mhuir aithnichte no neo-aithnichte. Chan ann le nàdar a tha mi, no chan urrainn dhìse no do fhlaitheanas, fiù 's chan urrainn dha na h-innseachan, dhan t-sìona, dhan a' bhuilgear, mo thagradh. 'S e àite gun àite, àite mo bhreith. 'S e mo chomharra gun a bhith a' toirt is gun a bhith ga thoirt. Abraidh tu gum faic thu mo bheul, mo chluasan, mo shùilean, mo shròn. Chan ann leam a tha iad. 'S mise beatha nam beathannan. 'S mise an cat seo, a' chlach seo. 'S mise an duine nach eil ann. Thilg mi brìgh an dà chuid air falbh codairidh seann luideag. Tha mi a' faicinn, tha mi eòlach air gach àm 's gach saoghal. Mar aon, aon, daonnan an t-aon. An dà, gu dè tha agam ri dhèanamh gu bhith a' toirt ort aideachadh cò tha bruidhinn? Aidich e, is atharraich a h-uile rud. 'S e seo do ghuth fhèin ann am mac-thalla far ballachan Dè. Leughaidh mi aon dàn eile, Agus 'S e dàn a rinn mi fhìn, An Glanadh. Chaidh a seilear a sguabadh a-mach, deiseil airson na n-uighean. An smàl, 's biastagan is pocannan am puinnsean, an glanadh choitcheann, mar a b' àbhaist. Ach san earball chaidh siabann de lìontan a nochdadh às ùr fhaicinn. Nam bochda puinnsean do-fhaicsneach iad, nach urrainn cur às dha. Fiù 's am measg na ruaigeadh na h-ionnlaid is a sgioblachaidh. Fìor, lìon spairt a' chruachaidh, mar as nàdar dhi. È mo shon, Eureka, sin agad e. Ioma-luasgadh an anama fholach a bhith ann an suidheachadh is air a chruthachadh gu cunbhalach. Sin agaibh a-nis rùn-dìomhair.